yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Chyum laika hte rau, Shakawn Kungdawn laika ngu ai ga baw hta matut nna, Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 6, daw kaji 1 kaw na 10, sumpyi dum ai agyi a matu, sumri matsat rawng ai tingse hte dum mai ai Dawi a mahkawn ga langai mi. Yehowa e, na a masin pawt ai hte ngai hpe ari hkum jaw i, na myit kahtet ai hte ngai hpe hkum sharin ya et. Yehowa e, ngai htum wa ni ai majaw, masan dum la e. Yehowa e, nye a nra hkrit gari nga li ai majaw, shamai ya e. Nye a myit masin nachying hkrit gari nga ai, nang chyawm gaw, Yehowa e, katen du hkra. Bai wa rit, Yehowa e, nye myit masin mawai la ya e, na a chyeju majaw ngai hpe hkye la ya e. Si ai hta kadai mung nang hpe dum nga ai n rai, katsan ga hta nang hpe kadai chyeju jaw na ma ta? Ngai madai nna hkyi ba la nga nngai. Shana shagu hkrap ai hte nye yup ku madi nga ai. Nye myi prwi hta nye a yup ra hpe ngai shayawng dat nngai. Nye a myi yawn hkyen ai hte amam nga ai. Nye a gumlau ni a majaw myi mak mat sai. Nye a hkrap ngu hkrap ngoi ai hpe Yehowa na wu ai majaw, n shawp n kap galaw ai ni nlang, ngai kaw na hka mat wa manu. Ngai shaga ai gaw, Yehowa madat mara ya sai. Ngai akyu hpyi ai gaw, Yehowa hta la ya na ra ai. Nye a gumlau ni nlang kaya nna, nachying hkrit gari ai hkrum na mara ai. Kaya kahpa hkrum let, shanhte a kajawng sha kanut mat wa na ma ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.